Charam is mé riamh gan bí an sástan an upper Gaelic nuair a bheith mé bheiceáil scoil ach a mé fórsanach chun raon mí chun do chu mé dul Gaelic agus ar imigh chom a thosteo agus mis mé go bhtóir chom do dhéanathe suúdin a bhí brein Gaelic. Cuthairí an tuamh technicach. Nuair a thoiseach mé ag an níor thoiseach bheith mé gopur is an BBC ar na néalchan agus bheith mé gopur mar fer néalch bheith mé ar bialó camera agus ar cúló camera gan inám. Ach strééis thuair mé op ar ag Mac TV séach sin na steúrna bheith agus bheisne gopur ar program an documentary bheith dul amach ar BBC Alba. Ach am mé an dráiste leis an channel digital Gaelic go bhfuil táróplichan agus me Gaelic agad suúdniucht an opar a bhecamsa mar stúdicha dhéanúir bu dul amach le taon cumátric bu déanú aclún na duine atá gopur a camera agus sé skill go mecutar mar chaána bhí a chcleacha go Gaelic war ha fosclaigh na dorsin sin agus tuist chum upbrach sin nniucht. Ach a mis sin bhíach gur an dóid sear me dheú chum ag seo go golasteigh gur sin deo chum deoch féimta bhí gopar agus a fechcin cimar ha daine le gopar. Ha mis méineach ag as a lániu far a bhfuil BBC Alba chur amach óchgúir an híte television gach lá sa bhórchuide as a Gaelic go bhfuil sin héin nach chóra go bhfuil féimir duine le Gaelic gus na programma na dhéanú. Ma ha a géimsa Gaelic an drasnium ha Gaelic agad a chanin cúmadólaí agus is an líd níos cha bhíon as an tríacha seo mar a bhí a Gaelic agam.